tinini pandani achuk phangra hamjakmani yaphai. Aswk kutungni jora kwbang kok ang bono sanani pokhe ya. Taratari meeting pai gari bisingo thwi kiphil thangnai lama simi se imang nuk tongo. Norok to thwi maya no onek borok gari bukung saka rogo kai phaikha. Oro manjak phaijak chini borom gwnang EM no bo ang hambai yapharo. Hambai yapharo chini borom gwnang MDC no. Tei chini warriors rok, mwchang Rajesh Debbarma, mwchang Rosmi, chini khoroknwi observer, mwchang Arjun bai, mwchang Premlal, chini zonal ni prakton chairman Bishu Debbarma, tei block ni, district ni warriors rok, youth ni chini Hironmoy Debbarma, kwbangma chini warriors rok jara dais o achukjak norokno hambai yapharwi ang kisisa kok sanai. Tini chwng proman khaikha je Asarambari Block Committee Asarambari simi chengwi Nomonjoy porjonto we are all united, chwng jotono thansa. Tini oro Champahoarni borok tongo, Asarambari ni borok tongo, Sumbar Bazar ni borok tongo, joto jagani borok phaiwi booth committee gothon wngmano swagoto janana bagwi jotono phaikha. Ang norokno paiphlaiya hambai yapharo. Karon chini bo kaisa tension tongo hai. Chwng as a jati ekta bipodjonok jagao tini bwchajak. Bipod ni kokno ang tini saglak, kintu chwng bipodjonok kaisa jagao bwchalaijak. Chwng jitinai, chwng sorkar bo wngnai, kintu chini dophani kaisa bobishyot tongo, chwng abono ma uansuknai. কিছুক্ষণ আগে গোপাল বাবু উনি কানে কানে আমাকে বললেন যে অনিমেষ বাবু, একটা জিনিস পরিষ্কার করে বলবেন যে এই এলাকায় বিশেষ করে বিজেপির যারা কর্মীরা আছেন, নেতারা আছেন, বলছেন তিপ্রা মথায় বাঙালি এবং হিন্দুস্তানিরা যেন যোগদান না করে। কারণটা কি? আমি ওনাকে জিজ্ঞেস করলাম, তার কারণ কি? ওনার একটাই বক্তব্য, তিপ্রা মথায় যদি ভোট দেয়, তিপ্রা মথা বাঙালিদের বিরুদ্ধে এবং বাঙালিদের থাকতে দেবে না। আমি গ্রাম্য বাংলায় আপনাদের কইতাছি, আগেও তো এই ভয়টা ছিল, তিপ্রা মথা এডিসি দখলের আগেও এই ভয়টা ছিল, তখনও কিন্তু বিজেপি একই কথা কইছে। এই এলাকায় যারা হিন্দুস্তানি, বাঙালি, যারা ককবরক বলেন না, আপনাদের কাছে তখনও বিজেপি এই কথা কইছিল, ওই এডিসিতে যদি তিপ্রা মথার সরকার হয়, বাঙালিরা কিন্তু এডিসি এলাকায় থাকতে পারবে না। আজকে 15 মাস আমাদের সরকার এডিসিতে, আপনারা বলেন একটা বাঙালির কোনো ক্ষতি হয়েছে? একটা হিন্দুস্তানির ক্ষতি হয়েছে? কেউ ক্ষতি হইছে না এবং ভবিষ্যতেও হইতো না। কারণ তিপ্রা মথা হিংসাকে বিশ্বাস করে না। তিপ্রা মথা চায় ত্রিপুরাতে যার যার অধিকার নিয়ে থাকুক, বাঙালির অধিকার বাঙালির কাছে থাকুক, তিপ্রার অধিকার তিপ্রাসাদের কাছে থাকুক। তিপ্রাল্যান্ডের দাবি উঠছে, কেন উঠতো না আপনারা বলুন? আপনারা আসারামবাড়ি বনবাজারে যারা বাঙালিরা আছেন, আপনারা হইছেন চতুর্থ শ্রেণীর বাঙালি, আর প্রথম শ্রেণীর বাঙালিরা আছেন আগরতলাতে। খোয়াইয়ের বাঙালিরা হইছেন দ্বিতীয় শ্রেণীর বাঙালি। বাঙালি বাঙালির মধ্যেও পার্থক্য আছে। আগরতলার বাঙালিদের যে সুযোগ সুবিধা, এটা কি আশারামবাড়ি বনবাজার এলাকার বাঙালিরা এই সুযোগ পাইছেন? আপনারা পাইছেন না। মুখ্যমন্ত্রী কোনখান থেকে হয়? আগরতলার থেকে হয়। মন্ত্রী কোনখান থেকে হয়? আগরতলার থেকে হয়। কখনো কি হইছে, কথা হইছে যে চলো বাঙালিদের মধ্যেও যারা বাংলাদেশের সীমান্তে থাকে, বনবাজারের থেকে একজন এমএলএ করি? কোনোদিন এই চিন্তা তাদেরও নাই। কিন্তু তিপ্রা মথার সেই প্রতিশ্রুতি আপনাদের কাছে থাকবে, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড যদি হয়, 3 লক্ষ যদি বাঙালি থাকে, তাদের মধ্যে আমরা এমএলএ তৈরি করব আপনাদের সংখ্যা অনুযায়ী। আপনাদের বঞ্চিত আমরা হইতে দিতাম না। কিন্তু আমাদের রাজ্যে আমাদের শাসন হোক, এইটা আমাদের স্বপ্ন। এটা স্বপ্ন থাকতেই পারে। এখানে যাদের আমরা হিন্দুস্তানি বলি, এই হিন্দুস্তানিদের রাজ্য কি আপনারা দেখছেন কখনো? যাদের আমরা এখানে কুলি বলি, এই কুলিদের রাজ্যে কি আপনারা দেখেন? ঝাড়খণ্ডে দেখেন গিয়া তাদের, ছত্তিশগড়ে তাদের গিয়ে দেখেন, মধ্যপ্রদেশে তাদের গিয়া দেখেন। এইখানে বলা হয়, "আরে এরা তো কুলি, এরা সমাজে ফালায় রাখো, এমনি চাকরি বাকরির কোনো দরকার নাই।" তিপ্রা মথা এবং বুবাগ্রার একটাই স্বপ্ন, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের মধ্যে যত জাতি থাকুক না কেন, সব জাতির সম্মান বুবাগ্রা দেবেন, তিপ্রা মথা দেবেন, আমরা সম্মান দিয়ে বাঁচব। এটা আমাদের প্রতিশ্রুতি। এটা কেন কইতাছে এই কথা? ওই তিপ্রা মথায় ভোট দিলে বাঙালিরা থাকতে পারতো না, কারণ বিজেপি জানে আগামী 2022-এর শেষ দিকে বা 2023-এ যদি নির্বাচন হয়, আজকের পরিস্থিতিতে বিজেপি একটাও সিট ত্রিপুরাতে জিতবে না, এটা বিজেপি ভালোই জানে। কেমনে কই? যে হলের মধ্যে আমরা মিটিং করতেছি, এই হলের অবস্থা, এখানে বিজেপির কোন এক নেতা, আগে কংগ্রেস করতেন, আমি জানি না কি, শ্রীমৎ দাস, শ্রীমৎ দাসকে আপনারা জিজ্ঞেস করেন না, বিজেপির এত যদি ক্ষমতা থাকে, কেন একটা ফ্যান মেরামত করতে পারলো না? এই হলের মধ্যে সবাই আমারে কইতাছে, "ও গর্তের মধ্যে পড়বেন, বক্তৃতা দিতে দিতে, সাবধান।" একটা হলের মঞ্চ পর্যন্ত তারা ঠিক রাখতে পারলো না। এই সরকারের নাম হওয়া উচিত ভাঙ্গা চুরা সরকার। এই সরকার কিছু করতো না। এটা সবখানে রাস্তাঘাটের অবস্থা দেখেন। আপনার এখানে কমলপুর থেকে খোয়াইয়ের যে রুটের অবস্থা, এই রুটে খালি গাড়ি বৃষ্টির সময় গেলে পিছনটা খালি ডান্স দেয় এই গাড়ি, গাড়ি ঠিক মতো চলতে পারে না। আঠারোমুড়ার এই সড়কটা কতদিন ধরে বন্ধ, সব বড় বড় মালগাড়ি এই কমলপুর খোয়াই সড়ক দিয়া যাইতে যাইতে সড়কের অবস্থা বেহাল অবস্থা। তারপরেও যদি তারা মনে করে গুন্ডামি কইরা, রিগিং কইরা ক্ষমতায় আইব, আমি আজকেও আবার কইতাছি, ক্যামেরার সামনে দাঁড়াইয়া, 2000 কোটি টাকা খরচ করলেও বিজেপি আশারামবাড়ি সিট জিতবে না। তাহলে এটা এখন প্রশ্ন তুলি, জিতবোটা কে? যারা আমাদের দর্শক, যারা আমাদের বক্তব্য দেখবেন, আমরা কমু, আমরা একটা পয়সা খরচ না কইরে তিপ্রা মথা আশারামবাড়িতে আমরা জয়লাভ করব। কেন বলেন তো? কারণ তিপ্রা মথা জনগণের দল, জনগণের আর্তনাদ, জনগণের ব্যথা বেদনা থেকেই এই পার্টির জন্ম। আমরা যদি সরকারে যাই, এই হলের অবস্থা কি এরকম থাকবো? এই ফ্যানের অবস্থা এরকম থাকবো? থাকবে না। তখন গোপাল বাবুদের মতো গর্ব করে 1 বছরের মধ্যে বুকে থাবা দিয়া কইতে পারবো, "এই দেখো তিপ্রা মথার সরকার আশারামবাড়ি বাজারটাকে কিরকম করছে।" আমরা চাই এমন ধরনের সরকার। আর এরা মানুষের মানুষের বিরুদ্ধে লড়াই করে, হিন্দু মুসলিম করে লড়াই করাইব, মন্দির মসজিদ করে লড়াই করাইব। এখানে আবার একটা নতুন স্লোগান তুলছে, কয়, "ট্রাইবেলরে ভোট দিও না, বাঙালিরে ভোট দাও, বাঙালিরে ভোট দিও না, ট্রাইবেলরে ভোট দাও।" এটা কি কথা? ট্রাইবেলও থাকবো, তিপ্রাও থাকবো, বাঙালিও থাকবো, ত্রিপুরা রাজ্যে সবাই থাকবো, কিন্তু গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড এটা হচ্ছে তিপ্রা মথার দাবি। এটাই আমাদের স্বপ্ন এবং এটাকে নিয়ে আমরা চলবো। তাতে বাঙালির কোনো ক্ষতি হবে না। Tabuk phaidi. Chini oro tabuk jara worker phainai rok, chini thani khobor tongo tabuk. 3 mas tabuk, 3 months. Bo 3 mas o BJP rok rang bai, ri bai, chini kormi rokno painani bagwi borok chaitoknai. Phone khainai phungo norokno. Joto dokan borokno phone khainai. Champahan borokno phone khainai BJP ni theke khorang tini nwkbai. Mo takhuk Bibas ni nok de wngkha. Bubagra nokno nirbachon ni age kok rimani ma de mankha. Current kwrwi aborok ma de mankha. Ma sanai takhukrok. Chini choba tabukbo thangya kho. Chwng buphang boslong saka kanani tabukbo yaphang se chwng nai tongo. O buphang boslongo thangthani keboni rang, keboni sorok, keboni chakri bai paijakya. Chini greater talent se chwng jara khainai borok swngdi. Phone mankhe nok ma sanai, nini bumung tamo, nini uddesho tamo? BJP jodi khai tongna khe bwrwino ma swngnai, a chwrano ma swngnai, 4.5 bochor lai thangkha, norok koijon borokno chakri rikha? 4.5 bochor lai thangkha, Asarambari kendro o tabukbo sorok kaisa khong khong norok khlai rwmaya kho. Tokchai o norok bang thewi aroni krisok rokno kheto oro twi rimaya kho. Tabuk da norok nirbachon phai phuru phone bai khoj khai. Chini protekta warrior amtwi phone phaikha, phone ni jawab rwna nangnai. Kwbangma borok kintu BJP tini media cell rwui, IT cell rwui, tini BJP rok kwbangma borok phone khai. Ang khusi. Tini oro Dayananda hai borok. Tini oro moncho aswk yaphano oro aswkjak hai. Chini Subodh Singh Babu hai borok. Khokesh hai borok. Rosmi, Bishu, Ananto Babu. Ang hai borok chwng jotono unitedly tini ekta jaga ekta nogo phaiwi mo kolomma jora phano we are all united chwng proman rwmankha. Ebong chini mo thansa tongkha agami Bidhan Sabha nirbachono Asarambari 1 nombor kendro wngwi jidiwi phainai je abo kebo rukok manya. Abo bo proshno swngna jora. Sabo prarthi wngnai, bubagra thik khai. Buphang thumtano phano jodi Tipra Mothani prarthi swnam rw khai, kha klap thehelwi chwng guli chanani bagwi ready khai chwng a borok bagwi samung ma tangnai. Abono se warrior hwno hai. Jara nogo nogo achugwi meeting misil kasunani bagwi ang jodi tini o ponchayat ang chairman manya khai, oro tei kebo ang chairman khlaina manya. A bwkha twi neta bokhon thansa phai. Chwng Khowai sohoro se thik moto chini kok bikri maliya. Agartala sohoro chini kok bikri maliya. Tini AC khomota phaimani pore bwswk khe Tipra Mothani sorkarni borok nirjaton choli tongo. Rang rohorjakya. Tini 100 jon teacher ni chakri tlang thani chini mang tongmani chwng 8500 shikhok kormochari niyok khainani, kintu rang ni obabe chwng khlai maya. Mo obab rokno bekar rokni mukti rokno jodi hunang bagwi hinkhe agami dinni sorkar 2023 ni sorkar Tipra Mothani sorkar mannai hinkhe chwng Greater Tipraland o thang sogwi nai. Nwng yang khe sai tongkha Greater Tipraland abo se chini uddesho. Chakri maliya bekar rok, khosai puri tongwikha, second puri tongwikha, sab paisa rwi borok. Tipra Mothani bagwi chirikna mano bobo mai tongna nangnai. Tini Suhel Babu oro tip top khe oro achukjak hai. Nini ani jotoni ashirbad bai yang age bo tini executive member. Mo cheraino norok swngmano hai. Je bahai khe arthik oborot khaijagwi tong. Chwng project swnam rohoro. Lokho lokho borok bagwi koti koti taka chini manthaino sano chwng. Kintu chwngno riya borok. Bini bagwi takhukrok chini a je chobani da, a dano Kasui tongnai borok rokni sak bai sak bulai kuno din thansa phai. Tini oro thansa mane tamo Reang Debbarma, Debbarma Jamatia, Tripura Debbarma, Halam, Darlong, Kaipeng, jati bai jati thansa ma bo thansa. Kendro bisingo neta bai neta thansa mani abo bo thansa bai. Kintu ang le sana muchungo Ananta Babu bai অন্তত 3 থেকে 15 বছর আগে seat দিলে কিন্তু খুব বাধা ang bai nanglaijak ang no bwskang sabai. Nanglaimang, nanglaimang. Bobo bermaliya, ako berliya. Ar jei nanglaiya bubagrani thansa kwrwini phaikha, tini khoroknwino muikhungo haplok perdi berlaikha chwng hai se. Bermui jai ma khai. Bini bagwi ta nanglaijak. Ta kano samjak khe phung khe. Wak bahan chakhe no bo ano muithung jago khna, ano muithung bo hai. Te tamni wak bahan no thokjak ba, nono wak bahan nukha ang muithungo. Ani bwkha aswk bai kha kwchangwi thangbai. Buphani soman khoroksa Bosian MDC. Bini theke sanda jorao kok kaisa manma baino, bwkha aswk baino. दिल दिया है जान भी देंगे jangmo, Ananta Babu, आपके लिए हम जान दे देंगे, hinwi muchung bai. Ebong manma rwlainai chwng hai. Tini chini Bisu song. Jokhon chwngno phone khaio, je dara hai nango, chwngni Bisu nai, kuno din, kuno dhoroner kok katakati ba kuno osalin kok bo bai de kapon sanai. Never. Prosmita hai borok শিক্ষিত একটা যুবক। Ang agib sa sawai. Ei jubok rok jodi kasai phaikhai, dophani bagwi kok sanai khogra bera chwng mano. Leader wngna se soya borok hai. Shikkito borok khe chakri sano. Kintu tini Prosmita hai shikkito ekta jubok, bo sao ang dophani bagwi leader wngwi se ang dophani kok sanai. I really welcome you. Ang je borok khe chwng jaga swnam manai, abo chini samung hai. Bini bagwi takhukrok, kebo phikungni, kebo khaklapniya, chwng thansa tongkhai, angbo jaga mannai, Ananta Babu mannai, chini youth rokbo joto jaga mannai. Ar chwng jodi nijera united kwrwi hwnkhe, chini ari rok chwngno thwngtokjaknai. Kwbang kok ang thangnani muchungya, je je jagao booth committee tangbo, jai jai khe khai maya kho, char pachta twi jaga tongo hinwi khwnao. Borokni songkha kom hwnkhe 10 jon bai phano, 7 jon bai phano ekta booth committee khlai di. 160 jon voter o aro 25 jon booth committee khanani dorkar kwrwi, 15 jon, 10 jon bai bo booth committee khlai rw. Ekdom Tiprasa voter kwrwi, amtwi jodi polling booth tongkhai, ganani khoroksa borokno, a ganani wansa ba Hindustani jara chwngbai gosiya. যদি গোপাল বাবু আমাদের সঙ্গে থাকতে চান, গোপাল বাবুকেও দিতে পারে। Amtwi khlai kaisa booth committee coordinator chongmani rohor. Norok buji khe ang kok hai. Je ek jagao kwrwi hwnkhe tei ganani khoroksano Prosmita bono Prosmita aroni booth ni coordinator wngnai. Aroni chini wansa bangkha, Thuruk bangkha, Hindustani bangkha borokno coordinate khai borok bai koklam salai, booth phuru chini pokhe booth tanoknani bagwi chwng coordinator chongwi mano. Ani biswas, chini mo thansa tongnai, bubagra chwngbai tongo, chini youth rok chwngbai tongo, chini bwrwi bodol rok chwngbai tongo, hasteni jotto borok naharlai tongo, thinang chobano ang tini sana muchungo. Chwngbo somikha khai khai, আমরাও সমীক্ষা করিয়েছি, বিজেপি বন্ধুদের বলবো, কংগ্রেস বন্ধুদের বলবো, সিপিআইএম কে বলবো, আমাদের সমীক্ষায়, তৃতীয় পক্ষের সমীক্ষা আমরা করিয়েছি, তিপ্রা মথা একাই আগামী বিধানসভা নির্বাচনে 35টা সিটে জয়লাভ করছে, এই আত্মবিশ্বাস নিয়ে আপনারা চলুন। To phunugwi nai omo hai. Tiprasa je thansa wngkha, Tiprasa logi ta wansa rokbo thansa wngna bagwi phaikha. এত বড় শক্তি, এত বড় ঐক্য ত্রিপুরার বুকে আর কখনো হয় নাই। এই ঐক্যকে কাজে লাগিয়ে আগামী দিনে আমরা নতুন একটা সরকার গঠন করব। এই পথে যেন সবাই এগিয়ে চলে, এই আবেদন আপনাদের কাছে রেখে। সবাইকে আমার ধন্যবাদ জানিয়ে ani kok ang oro mwthaksinai. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.